10 minutos. 10 minutos tardas en hacerte este platazo. Fíjate lo meloso que está. Mira, mira la melosidad. Fíjate en el caldito. Cortamos una cebolla, un pimiento verde, un pimiento rojo. Yo lo voy a hacer muy finito, ya entenderéis después el porqué. Y también vamos a cortar un poco de cebollino, el cual reservaremos para más adelante. Esta verdura queremos que poche, pero que no poche mucho, que no se quede blandita, que se quede un poco dura. Para mí es una receta en la que tienes que notar la verdura cuando mastiques. Una vez ya tengamos la verdura un poco pochada, añadimos el pollo. Vamos a poner unos fideos. Mientras esté cocinando todo, vamos haciendo la salsa. Vamos a añadir un poco de crema de cacahuete, sésamo, soja con teriyaki. Vamos añadiendo agua poco a poco hasta que consigamos la textura idónea. Calentamos aceite en la sartén y cuando ya esté en el punto perfecto vamos a añadirlo a la mezcla, consiguiendo tostar la salsa. Y en tan solo 10 minutos te queda este platazo. Ahora pruébalo tú y al rato me cuentas.